Paul nih ca a hei kuat i cu ca a kuatmi ahcun a biapi bak i kilven ai timhmi cu the pure gospel kha ti an cawh lengmang i cu ti a cawhmi hna kha an cawh ti nak hnga lo ding kha Paul nih fak piin ai timh i ca a ṭialmi si. Dal khatnak relnak pasarih na rel a si siah cun Galati peng i ummi vialte hna thawngṭha dang nan zuan i nan zuanhmi thawngṭha dang hi thawngṭha dang taktak a si lo i thawngṭha deu a si i thawngṭha deu a chimmi paohpaoh cu lamkaltu apostle kan si ah siseh van in a rami vanmi an si ah siseh mi zeihmanh nih kan chimmi thawngṭha ti dah loin a dang an chim si ahcun chiat si hna seh law ti biadang in kan nolh lai va pul hna seh va thi hna seh ti khi si. Na lung ah chuakmi um maw? Kei ka lung ah chuakmi cu Laitlang ah hin Paul hi thawngṭha re chim ṭhan seh law ca kan kua seh law zei ca dah kan kuat hnga ti cun Galati peng i a rak kuatmi cakuat ṭhing hi a nolh lai dah tiah ka zumh i kan Khrihfabu kip ah hin thawngṭha thiang taknak nakin thawngṭha deu hi voi tampi kan thei rua tiah ka ruah. Thawngṭha deu cu zeidah a si? Galati peng i piatana an ngeihmi hi siasal biak si lo, zudin zong si lo, nupa sual zong si lo. Galati peng i piatana an rak ngeihmi thawngṭha deu cu Jesuh lawnglawng a za lo i Jesuh pinah hin nawlbia felfai tein na zulh lo ahcun thiamcoter ka si na timi hi a si kho lo timi cawnpiaknak a leh. Paul nih thawngṭha deu a timi hi tuahnak le velngeihnak a fonhmi paohpaoh hi Paul nih thawngṭha deu a timi khan si. Tuahnak biapi tuk i chia i velngeihnak le tuahnak a cawhmi thawngṭha chimtu paohpaoh hi Paul nih chiatserh a duhmi hna cu an si. Na thawngṭha chim tawnmi kha vun ngai ve hmanh ṭha tein. Cun nangmah zong nih na chim lengmangmi thawngṭha kha asilole na ngaih lengmangmi thawngṭha hi thawngṭha thiang ma si maw thawngṭha dang dah a si ti hi tuzan ah hal kan duhmi a si i tuzan ah chim ka duhmi hi thawngṭha thiang ti hi nan sinah langhter ka duhmi cu si. Pakhatnak i chim ka duhmi cu Pathian nih an dawt ti hi pakhatnak ah thawngṭha a simi cu si. Thawngṭha thiang chung i thawngṭha thiang chung i ai telmi pakhat cu Pathian nih an dawt bak ti hi thawngṭha cu si. Thawngṭha deu cu zeidah a si tiah cun cheuhra cheukhat hmaan tein a pemi hna nan um maw? Cheuhra cheukhat hmaan tein a pemi hna cu Pathian nih an dawt hna ti hi thawngṭha deu a si. Pumh a felmi nan um maw? Pumh felmi paohpaoh kha Pathian nih an dawt hna i a fel lomi paohpaoh kha an daw hna lo ti hi thawngṭha deu cu si. Kuak a zumi nan um maw? Kuak zumi kha Pathian nih an daw hna lo i kuak a zu lomi kha Pathian nih an dawt hna ti kha thawngṭha deu cu si. Ka pe rih lai. Zu dingmi hna Bawipa nih an daw hna lo i zu ding lomi hna Bawipa nih an dawt deuh hna ti hi thawngṭha hrawkhrol a si. Nannih nan duhmi cu thawngṭha tak nakin thawngṭha deu nan duh deuh. Thawngṭha deu cu kanmah nih kan i hlawh pah ve lo ahcun ti hi thawngṭha deu cu si. Tahchunhnak ka chimmi khan ka vun kir ṭhan lai i cheuhra cheukhat na pek ruang i Bawipa nih an dawt ahcun thawngṭha zeitik hmanh a si lo. Zeiruang dah thawngṭha si lo tiah cun nangmah nih khan nai hlawh i Bawipa dawtnak na conak le Bawipa nih an dawtnak thatham cu nangmah pei i hlawhnak a um cu. Cheuhra cheukhat na pek ca pei Bawipa nih an dawt ko cu. Cucu thawngṭha thiang zeitik hmanh a si bal lo. Pathian nih hi Baibal cacang hi ka ngakchia tein ka zah lengmang. lengmang ko nain hi Bible cacang sermon i ka tuah hi naite lawng lawng in a si. Zeiruang dah John dal thum relnak 16.